Unwaith mae gan eich dysgwyr symudiadau syml, gellir dyfeisio coreograffi drwy ddefnyddio rai technegau syml. Cychwynnwch drwy ofyn i'r plant ddewis un symudiad neu fotif a ddatblygon nhw'n gynharach. Anogwch waith tîm a chydweithio drwy ofyn i'r disgyblion addysgu eu motifau i weddill y grŵp. Arbrofwch gyda wahanol ffyrdd o berfformio'r motifau mewn grŵp drwy berfformio ar y cyd, ar ddull canon, sef y naill ar ôl y llall, trwy adlewyrchu ei gilydd, neu gwrthgyferbynnu ei gilydd. Nesaf, mae angen cyfuno'r motifau mewn trefn gan ddefnyddio ailadrodd fel ddyfais goreograffig. Gofynnwch i'r grŵp dewis y motif cyntaf a'i labelu'n A ac ail fotif a'i enwyn B. Perfformiwch y rhain mewn dilyniad A, B, A. Gall y dysgwyr wneud dewisiadau creadigol annibynnol o ran sut mae'n cael ei gyflwyno. Enghraifft, cerddoriaeth, rhythm neu ddistawrwydd. Fe allan nhw ystyried cynnwys barddoniaeth neu destunau adrodd, gwisgoedd neu gelfi i fywiogi eu perfformiad. Cyflwynwch y darnau i'ch gilydd ac annog y dysgwyr i bwyso a mesur mwyn rhoi adborth adeiladol. Gallech cynnwys cwestiynau hunanfyfyriol o'r math yma ar gyfer adborth. A yw trefn y symudiadau'n synhwyrol ac yn adrodd stori? Sut mae'n cychwyn ac yn gorffen? Oes yna lonyddwch yn y darn? Pam? Oes eisiau cynhyrfu neu arafu'r egni ar adegau yn y darn? Oes yna pontio neu gysylltu rhwng y symudiadau? Sut mae'r ddawns yn gweithio fel cyfanwaith?